Ay, wag yung gagalawin. Bibidyohan ko, ha? Susikat na sa bata! Ay, susikat na sa bata! Dapat may time yan. Hoy, dapat may time yan. Okay lang, wala na sinasuot eh. Balik mo na lang mamaya. Okay. 10 seconds. Oh, 10 seconds to go. 8, 7, Bilis. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Bilis. Madadaya. Wala ka kilos. Hay! Paunahan isuot lahat! Paunahan isuot lahat! Bilis! Bilis! Paunahan isuot! Akala niya tapos na, no? Bilisan niyo! Yan, Hana! Hoy, magsabi pagtapos na, ha? Pahak, ay, yung tapos na sisigaw ng happy birthday, Aya! Oh, sila na ang panalo! Wala, check mo na sintas mo! Oh, yung sintas, ate!